Dečki, hito sam 2 subscribera. Hvala svima na ogromnoj podršci. Giveaway soon. Molim vas, nek mi neko da ime moje Minecraft mački. Fakat bi cijenio neko ime, jer ovoj tu mački neko treba dati ime, please dečki dajte joj ime. Sada kada sam poznat, imam publiku od 2 gledatelja, odlučio sam podijeliti s vama jedan odličan Twitter account kojeg mi je friend pokazao. Jer baš su dobri dečki, iskreno. Nažalost morat ću blurat većinu ovoga. Ali ko me želi dodat na Twitteru, nek me doda, zovem se fucking Senat Sex, jer onak zaš ne. Komentari na ovom tweetu su mi predobri, znači onak, frajer sam rokne sliku dika, ovo tu je moj friend Juha s gljivicama, a ovi tu komentar je najsmiješniji. Znači frajer doslovno rokne dick pic na fucking Twitter, i dečki mi u komentarima lowkey daju savjete. Ne brijaj stojka. Počišaj ga za 2-3 cm, ali ga ne brijaj. Pusti ove dubokoumne ženske, neka se proseravaju i neka je briju. Najljepše je kad ima frizuricu. To kaže Marko sa slikom fucking orla. Što su slušala moja deca, ovdje na 30 metara da žive. I plakala. Tresla se od straha. Zato što ti, Aleksandre Vučiću, jedan kreten, bre. Bolesnik, jedan koji šalješ debile. Da puštaju odavde, bre. Te tvoje laži. Sutra ujutru ću ja da budem ovde. Od 8 sati. I da vas čekam da vidim vas. Hrabre. Koji to radite da moja deca plaču. Odavde su izašli 10-9 Mercedesom. Kažu komšije da suši neposredno prije 8:30. Pa dođite sutra uveče. Čekat ću vas ja s mojim prijateljem pa da vidim vas hrabre. Koji maltretirate ove ljude. Koji maltretirate moju decu koja su ona nešto kriva. Kaj? Ne znam zašto se frajer tak triggerao, onak Vučić je sam puštao svoje pjesme. Onak kaj Vučić ne smije puštat pjesme, ne kužim. Jadranka Kosor ima odličan Twitter account. Pozdrav za Jadranku Kosor. Twitter mi je presmiješan jer mogu samo objavljivat dumb shit, onak na primjer. Da ovaj tweet od Jadranke Kosor. Moj friend je ovo tu objavio. I to mi je tak smiješno. Ja sam napravio ovo tu. Isuse Bože, fakat mi je žao ponekad. Ali Jadranka Kosor do be dripping though. Ženska fakat ima taj drip. I kak nju toliko ljudi prati na Twitteru? Zašto je nju toliko ljudi prati na Twitteru? Jadranka fakat ima taj cloud. Jadranka na frizuri. Jadranka na blajhanju. Respekt za poštovanje mjera, da. Odličan. Jadranka Kosor. Jadranka Kosor. Kosa mi je bijela jer vučem s nosom. Jadranka Kosor. Jadranka Kosor. Dripam cijeli dan, ne idem na posao. Sanadera ni ne volim, on je kriv. Cinkam za taj cloud, za taj iPhone crveni. Ivo mi je glavni, Ivo izvini. Dođi nam, opet ću te izdati. Skr.